Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Malzemelerimizden gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Slime yapıyoruz. slime yapıyoruz. Şimdi anneciğim renklerden başlıyoruz. Renklerimiz şöyle bir pembemiz var. Buyurun. Koy koy. Biraz daha Koy doyayım koy. mı? Tamam. Bitmesin sonra videoda ben slime videosu çekeyim. Şimdi ne yapıyoruz? Al bakalım. Ben hep bastım. Kullandığımız renkleri şöyle şuraya ayırayım. Bu renklerden acaba nasıl bir renk ortaya çıkacak? Heyecanlı mısın? Evet. Böyle ekleyelim. Hadi tamam, renkleri sen seç. Açamadığın yerde ben açayım. Sen seversen dur ya. Tamam, fark etmez. Tamam. Öncesinde biraz çalkalayın bence onları çünkü hayır karıştırın demiyorum, çalkalayın. Ne? Şeyleri on değil ya. Ha, şeyleri. Kafam tamamen gitti. Evet. Boş ver. Şöyle çalkalayın demek istiyor. Rengi dibinde kalıyor. Çok değişik bir ne? Tamam. Şimdi ben de istesem. Sen de bana doy anne. Hadi satıyorsun. Yine soktu. Hayır, bence simli gayet güzel. Anneciğim üstünü batıracaksın. Oturur Dur musun? anne dur bekle arkadaşları göstereyim. Şöyle. Bildiğiniz Şunu açıyorum. Al bakalım. O renklendirecek bayağı, bence renk verecek o. Elini korkak alıştırdı. Oo! Boya bitiyor şimdi. Şimdi Mahmut dur. Mami'yi ben Mahmut. ekleyebilir miyim? Tamam. Mami daha bir şey olsa bir. İşte ben bir yere soruyorum sadece. Neyse ben bir karıştırayım kenarlarından. Ay, bir şey söyleyeyim mi? Simlerle birlikte çok güzel oldu bence. Tam rengimiz çok iyi. Ben de atıyorum. Çok rahat ettim şimdi. Çok rahat ettim. Hepsinden bir şey yapacağız. Ama sen sonra elini yap. Biraz geçelim. Tamam. Ama sen Kıvam değil de biraz fazla ekledim sanırım gerçekten de. Ne oldu? Daha koyu bir şey oldu. Arkadaşlar şuna bakın. Biraz daha sert oldu. Salla. Karıştıra karıştıra yavaş yavaş ekleyecektin. Biraz fazla ekledin değil mi? Evet, biraz fazla ekledim Ben sanırım. dedim anne ya. Baksana. Bu hiçbir şekilde açılmıyor. Bir ses. Ne yapsak? Biraz şey mi eklesek? Ne? Sim. Turuncuyu hiç eklememişiz biz. Evet. Dur dayın uzatsın. Bilmiyor. Tamam, ekledim. O öyle olacak mı ama emin değilim şu an bu arakstan sonra. Yok, bence olur. Biz onu böyle, ben onu karıştırırım. Elim yapıştırıcı olmasın. Bir şey oluyor mu acaba? Biz sabahlarımızda diyelim arkadaşlar. Başladım anne.
dedin zaten. Bir dakika anne. Deniyoruz şu anda. Açmaya çalışıyorum slime. Bir dakika anneciğim. Anne dur bekle bir slime sen. Elim çok oluyor. Bence onun içine karışmıyor şu anda. Tamamen elime bulandı. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bayılsam da Benim elim yapıştırıcı oldu. Onun gibi olmuş işte. Hadi. Açalım. Aç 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 aç. Şöyle havalandırıp koyacağız. 1, 2. 3. Yani. Hadi şimdi yetmiş yapalım. Tamam, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.